ataupun nikmat yang kita tidak ketahui. فنعم الله سبحانه وتعالى منها ما نعرفها ومنها ما لا نعرفها. Dan ada dari nikmat Allah Subhanahu wa taala yang kita rasakan dan kita ketahui, dan juga ada nikmat dari Allah yang tidak kita ketahui. يقول الله سبحانه وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwasanya jika kalian ingin menghitung nikmat dari Allah, maka kalian tidak akan mampu menghitung nikmat tersebut. الله عز وجل ذكر كلمة النعمة مفردة في هذه الآية، ولكن ذكر فوائدها أنها لا تحصى وهي مفرد. Dan kalimat nikmat Allah Subhanahu wa taala tersebut disebutkan satu kalimat pada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi manfaatnya yang banyak itu disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat ini. فأعظم نعمة امتن الله عز وجل بها علينا نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. Dan dari nikmat-nikmat yang banyak tersebut, yang paling agung dan yang paling mulia yang Allah berikan kenikmatan tersebut kepada kita adalah nikmat iman dan nikmat Islam. نحن وإياكم نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kita semuanya mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. لو وضعت في الكفة في الميزان يوم القيامة لرجحت بكل أعمال سيئة يوم القيامة. Kalimat tersebut jika ditimbang nanti di hari kiamat, kalimat la ilaha illallah tersebut jika ditimbang di hari kiamat akan berat dan akan memenangkan timbangan yang lainnya, bahkan dari timbangan-timbangan keburukan, bahkan dosa-dosa yang kita perbuat. Timbangan itu akan lebih berat daripada timbangan yang lain. فكيف لو كانت هذه الكلمة ممزوج معها الطاعة والمحبة والقرب إلى الله ستكون أثقل وأعظم في الميزان. Maka kita bisa bayangkan bagaimana jika kalimat tersebut digabung. Kalimat la ilaha illallah tersebut digabung dengan ketaatan, dicampur dan diaduk juga di dalamnya, diberikan di dalamnya ketaatan, rasa takut kepada Allah, rasa iman kepada Allah, maka hal itu akan lebih mulia lagi dan lebih agung lagi. ومن النعم العظيمة التي أكرمنا الله بها نعمة الإيجاد من العدم. Dan juga salah satu nikmat yang agung yang Allah berikan kepada kita semuanya adalah dihadirkannya kita, diadakannya kita di mana kita yang tadinya tidak ada. الله عز وجل يقول لنا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Yang dimana dalam firman Allah yang kurang lebih artinya bahwasanya bagaimana pada suatu saat di mana manusia diadakan oleh Allah, diadakan oleh Allah yang dimana dahulunya manusia tersebut tidak ada. يا فترة من الفترات عمر الواحد منا ومنكم لم يكن موجودا على ظهر هذا الوجود، ولكن الله أكرمه بأن أوجده في هذا الزمان. Dan mungkin dari kita semuanya sekarang yang hadir para hadirin sekalian, di zaman-zaman terdahulu belum ada kita atau belum muncul kita semua, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala di zaman ini Allah tetapkan, atau waktu ini kita ditetapkan oleh Allah, dan kita semuanya ada dan bersama-sama ada di sini. أتدري ما هو هذا الزمان؟ Apakah kalian tahu zaman tersebut? هذا زمان فيه نبي عظيم اسمه محمد. Di zaman itu adalah zaman yang dimana ada baginda Nabi besar Muhammad SAW yang bernama Muhammad. الله عز وجل أكرمنا وإياكم بأن جعلنا من أمة النبي محمد. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita nikmat, memberikan kita karunia, kita semuanya dijadikan dari umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بكم اشترينا هذه النعمة؟ Berapa harga nikmat tersebut ya, yang bisa kita beli? Atau nikmat tersebut berapa harganya sehingga kita bisa beli? ما الذي قدمنا حتى أننا نكون من أمة النبي محمد؟ Dan apa yang kita berikan sampai kita bisa dipilih jadi umatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? ما
dari umat baginda Nabi besar Muhammad. هذه الأمة التي لا يستطيع أحد من الأمم السابقة أن يدخلون الجنة إلا بعد أن تدخلها أنت مع نبيك محمد. Salah satu nikmat dari makna umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah di mana umat-umat terdahulu dan di surganya Allah, mereka tidak akan masuk surga kecuali yang masuk duluan itu adalah umatnya baginda Nabi besar Muhammad. أتدري أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو آخر الأنبياء؟ Bukankah kita tahu bahwa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi yang paling akhir yang diutus oleh Allah? ولكنه هو أول الأنبياء دخولا إلى الجنة. Akan tetapi para hadirin, beliaulah Nabi pertama, Rasul pertama yang akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. ثم أنتم بعده تدخلون إلى الجنة مباشرة. Lalu setelah Nabi masuk ke dalam surganya Allah, siapa setelahnya? Setelahnya adalah kalian semua, kata beliau, yaitu umatnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. قبل أبونا آدم، Sebelum Nabi Allah Adam, قبل جميع الأنبياء صالح وإدريس ونوح وهود وشعيب وهارون وموسى. dan semua nabi-nabi yang tadi beliau sebutkan itu sebelumnya semuanya sudah umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang masuk ke dalam surga. إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول لنا وأنا أول من يحرك حلق الجنة. Dan beliau bersabda dalam sabdanya, akulah orang yang pertama yang menggerakkan gagang pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. ويقول رضوان من بالباب. Lalu malaikat Ridwan yang menjaga surga bertanya, siapa yang ada di depan pintu surga itu? فأقول أنا محمد رسول الله. Maka dijawab Sallallahu Alaihi Wasallam, aku adalah Muhammad utusan Allah. فيقول رضوان بك أمرت ألا أفتح لأحد قبلك. Dengan itu kata malaikat Ridwan, dengan itu aku diperintahkan oleh Allah tidak boleh membuka untuk siapapun sebelum engkau masuk ke dalamnya. صلوا على رسول الله. هذه نعمة من الله لنا ولكم. Apakah ini yang disebutkan nikmat Allah dari kita yang diberikan oleh Allah kepada kita semuanya? هل أحسسنا بهذه النعمة؟ Apakah kita merasakan nikmat ini dengan sebenarnya? إذا أحسسنا بها فإننا عندنا القوة العظيمة بأن نكون من أتباع أمة النبي محمد الأولين. Jika kita merasa dengan nikmat ini secara kuat, kita rasakan nikmat ini dalam diri kita secara kuat, maka kita termasuk orang-orang yang akan mengikuti baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam barisan pertama di belakang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ولهذا أخبرني حبيبنا فهمي وقال لي أن الحاضرون جميعهم بل أغلبهم وأكثرهم أصحاب القوة في الرياضة. Beliau mengatakan, tadi saya di jalan mengabarkan kepada beliau bahwa yang hadir ini rata-rata mereka orang-orang silat dan orang-orang yang suka olahraga silat. Makanya beliau melihat dan bertanya kepada saya, maka saya berikan jawaban seperti itu dan beliau takjub. فهذه نعمة أخرى هي نعمة القوة. Maka kata beliau, ini adalah nikmat yang lain dan nikmat yang lain lagi. Allah memberikan kepada kita semuanya kekuatan. القوة هي شعور في الباطن يتحرك بها كل الجسد. Kekuatan itu adalah rasa yang dimana ada dalam diri kita yang bisa menggerakkan semua anggota tubuh yang ada dalam badan kita. يأتي من بعدها الشجاعة. Lalu datang setelah dari kekuatan tersebut adalah asyaja'ah, yaitu keberanian. ومعاني القوة لها معاني كثيرة جدا. Dan arti atau makna dari kekuatan itu mempunyai makna yang banyak dan yang luas. قوة في البدن Kekuatan di dalam badan مع قوة في القلب. dan juga bersamaan dengan kekuatan di dalam hati. القوة التي في القلب هي تكون قبل قوة البدن. Maka kekuatan yang ada dalam hati itu adalah kekuatan yang harus ada sebelum adanya kekuatan di dalam badan ini. والله سبحانه وتعالى يحب الرجل القوي. Allah Subhanahu wa taala menyukai atau suka
yang kuat. والله تبارك وتعالى يحب المرأة القوية. Dan Allah Subhanahu wa taala juga mencintai atau menyukai perempuan yang kuat juga. القوة ليست هي أن ينبني الإنسان ويقوي جسده على أذية الناس. Orang yang kuat itu bukanlah orang yang menampakkan dirinya sehingga menyakiti atau mendolimi atau merendahkan orang lain dengan kekuatannya. ولكن القوة أن يكون قوي في أعلى درجات القوة وهي القوة على الطاعة. Dan kekuatan yang paling tinggi derajatnya yang dimiliki manusia adalah kekuatan yang dimana dia kuat dalam menjalankan ketaatan di jalan Allah Subhanahu wa taala. إن الله تبارك وتعالى أثنى على جبريل عليه السلام. Allah Subhanahu wa taala memuji malaikat Jibril alaihi salam. فقال الله سبحانه وتعالى إنه لقول رسول كريم. Bahwa malaikat Jibril adalah perantara dari apa yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. ذي قوة عند ذي العرش مكين. Dibuatin dia mempunyai kekuatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. القوة الله تبارك وتعالى ذكرها في مقام الثناء. Maka kekuatan di situ yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala untuk malaikat Jibril. والإنسان الذي يكون من أهل الطاعة يعطيه الله سبحانه وتعالى قوة ما لا يعطيها الإنسان الكافر الفاجر. Maka orang yang taat di jalan Allah, Allah akan memberikan kekuatan kepadanya dengan kekuatan yang berbeda dengan orang-orang yang tidak mempunyai iman kepada Allah Subhanahu wa taala. وقال سبحانه وتعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. Sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, Allah lah yang menurunkan hujan dari langit dan juga Allah lah yang memberikan kekuatan di atas kekuatan untuk kalian. إذن القوة ليست أذية للعباد. Maka kekuatan itu bukan untuk menyakiti hamba-hamba Allah yang lain. ولكن القوة تماسك في الطاعة واستمساك بهذا الحبل الوثيق. Dan kekuatan sejatinya adalah mengikatkan dirinya, mengokohkan dirinya di dalam ketaatan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala sekuat-kuatnya. وأعظم الناس قوة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang paling kuat manusia yang diciptakan oleh Allah adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأعظم الناس شجاعة رسول الله صلى الله عليه Dan yang وسلم. paling agung keberaniannya dari manusia yang diciptakan oleh Allah adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. في يوم من الأيام جاء صوت عظيم وخطير ومفزع في طرف المدينة وبعيد من بيت رسول الله في آخر الليل. Pada suatu hari terdengar suara yang menakutkan, yang dimana suara tersebut datang di penghujung atau di ujung kota Madinah yang mana letaknya jauh dari rumah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan itu terjadi di malam hari. فخرج الصحابة رضي الله تعالى عنهم من بيوتهم. Maka para sahabat mendengar suara tersebut, mereka keluar dari rumah-rumah mereka. وكل واحد منهم يتعزم ويريد أن يذهب إلى ذلك المكان البعيد ولكنه لديه خوف. Para sahabat mendengar suara tersebut setelah mereka keluar dari rumah mereka, mereka mempunyai azam, mempunyai keinginan untuk melihat atau menghampiri suara tersebut, akan tetapi di dalam diri mereka mempunyai rasa takut untuk melihat atau untuk menghampiri tempat tersebut. وبينما هم يتعزمون على الذهاب لذلك المكان فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم راجع من ذلك المكان وعلى حماره وبدون أن يضع عليه سرج. Dan ketika itu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang datang dari suatu tempat ketika itu, dan para sahabat ketika itu juga ingin bersama-sama berangkat atau menghampiri tempat yang dimana di situ keluar suara yang menakutkan, maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sedang datang di atas
atas tunggangannya bersama lampunya yang Nabi bawa yang ketiga itu kejadian di malam hari. فطمأنهم Maka Nabi menaikkan mereka semua para sahabat. وقال لهم لن تراعوا لا خوف عليكم. Jangan, insya Allah kata Nabi, tidak akan datang ketakutan kepada kalian semuanya. هكذا كانت شجاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itulah keberanian dan kegagahan baginda Nabi Muhammad SAW. حتى كان الكفار يخافون من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bahkan sampai orang-orang kafir terdahulu takut kepada Rasulullah SAW. ويوجد كافر رجل من الكفار موصوف عند الكفر والمشركين بأنه أقوى رجل في قريش. Dan ketika itu ada satu orang yang terkenal paling kuat di kalangan kaum Quraisy di kota Mekah. اسمه ركانة. Yang bernama Rukana. هذا الرجل إذا جلس على جلد لا يستطيع أن يزيح الجلد من تحته 10 نفر. Saking kuatnya ini orang Rukana ini, kalau dia duduk di atas kulit, kulit itu didudukin sama dia, 10 orang nggak bisa narik itu kulit dari tubuhnya. Maksudnya nggak geser, nggak keambil itu kulit walaupun 10 orang. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم إن صرعتني دخلت إلى الإسلام وآمنت بك يا محمد. Maka suatu hari Nabi bertemu dengan Rukana. Dan Rukana ini bikin perjanjian sama Nabi. Kata Rukana, kalau sampai saya kalah denganmu wahai Muhammad, maka aku akan ikut dengan agamamu. وهو يريد أن يذل النبي ويكسر من قوة النبي أمام الكفار. Tujuan dari Rukana adalah apa? Ingin merendahkan diri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di depan orang-orang Quraisy, orang-orang kafir yang ketika itu ada bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. فقام له النبي صلى الله عليه وسلم. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bangun, ya, menghampiri Rukana tersebut. فتضارب مع النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الرجل فضربه النبي وأوقعه الأرض. Maka Nabi menyambut tantangannya dari Rukana. Maka Nabi bergulat dengan Rukana sampai Rukana akhirnya jatuh di atas tanah mengalahkan. Nabi mengalahkan Rukana. هذا الرجل القوي صرعه رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي هو لين القلب رحيم القلب بالأمة. Bayangkan Rukana yang terkenal dengan kuatnya dikalahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang kita tahu Nabi adalah orang yang mempunyai hati yang begitu lembut kepada sesama makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولكن الإيمان أقوى في قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akan tetapi yang membuat kuat Nabi adalah imannya kepada Allah. Itulah kekuatan yang menjadikan Nabi orang yang paling kuat. والمؤمن الذي لا يندفع بقوته هو أقوى إيمانا من المؤمن الذي يتأثر سريعا ويضرب الناس سريعا. Seorang mukmin yang sabar, yang tenang, dan yang selalu beriman kepada Allah akan mempunyai kekuatan yang lebih kuat, lebih besar dan lebih banyak dibandingkan seorang yang mukmin mempunyai kekuatan akan tetapi kekuatannya untuk menyakiti orang lain, merendahkan orang lain, atau bahkan sampai membuat celaka orang lain. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada kita semuanya, ليس الرجل القوي الذي هو شديد السرعة. bukanlah seseorang yang kuat itu orang yang langsung bisa mengalahkan segalanya. ولكن المؤمن القوي الذي يملك نفسه عند الغضب. Akan tetapi seorang muslim yang kuat adalah seseorang muslim yang bisa menahan dirinya ketika muslim tersebut marah. ولهذا الإيمان القوي والقوة القوية في قلب الإنسان التي تدفع صاحبها إلى فعل الخير بقوة. Maka orang mukmin yang mempunyai kekuatan dalam hatinya dan dicampur kekuatan tersebut masuk rasa iman kepada Allah, rasa takut kepada Allah, maka kekuatan tersebut menjadikan kekuatan dirinya dan memberikan kekuatan kepada dirinya untuk menyelamatkan atau untuk menolong orang lain. تدفع صاحبها بأن يكون قوي مع أخيه ليس قوي بمفرده. Maka dia akan menjadi kuat bersama saudaranya,
bukan karena dirinya sendiri. المؤمن القوي الذي يجلس مع أخيه ويتقوى بأخيه ويكون معينا لأخيه وأخيه معينا له. Seorang mukmin yang kuat adalah mukmin yang duduk bersama teman-temannya atau sahabatnya, bersama saudaranya, dan dia menjadi kuat bersama-sama. Dan juga temannya menjadi kuat dengan dirinya, saling memberi kekuatan satu sama lain. ولهذا يقول الله عز وجل وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam firman-Nya, "Wa ta'awanu", salinglah kalian menolong satu sama lain dalam ketakwaan dan di dalam kebaikan dan di dalam kebaktian kepada Allah, dan janganlah kalian saling membantu satu sama lain di dalam dosa dan di dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. وأعظم القوة التماسك فيما بين الناس. Sebaik-baiknya kekuatan dan seagung-agungnya kekuatan adalah saling bergenggam tangan antara satu sama lainnya. والله عز وجل يقول لنا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Maka berpeganglah teguh dengan apa yang Allah berikan kepada kalian dan janganlah kalian semuanya bercerai-berai. إذا عرفنا أن القوة اتحاد. Maka kita tahu semua para hadirin, kekuatan sesungguhnya adalah kesatuan atau persatuan sesama muslim satu sama lainnya. الاتحاد بأن نكون جميعا أول معنى من معاني الاتحاد أن نكون جميعا مسلمين متماسكين يدا واحدة. Maka kita tahu yang pertama kekuatan adalah kita sama-sama beriman kepada Allah dan saling mengenal satu sama lain, tangan kita berjalan bersama-sama menuju Allah Subhanahu wa taala. ومن أعظم الاتحاد وهذه القوة التي أعطانا الله إياها أن تنوي بقوتك هذا ردع الكفار في فلسطين. Dan dalam kekuatan juga yang Allah berikan kepada kita semuanya, kita niatkan kekuatan tersebut untuk memberikan perlawanan kepada orang-orang yang zalim di Palestina sana. هذه معاني القوة الحقيقية أن تتقوى بها على دحر الكفر وقتل الكفر وليس قتل الناس المسلمين. Dan kekuatan yang juga ada kepada kita bisa kita gunakan untuk menjaga diri kita dari pengaruh musuh, pengaruh kafir, pengaruh orang-orang yang tidak beriman di luar sana. Bahkan kita bisa memeranginya jika mereka memerangi kita semua. ولهذا يقول لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم Bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. dan mukmin kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mukmin yang kuat adalah lebih dicintai oleh Allah daripada mukmin yang lemah, dan itu lebih baik daripada kebaikan yang lain. ومن أعظم القوة أن يكون لديك عزيمة وقوة يكون فيها تواضع بين يدي الناس الذين لا يعرفون القوة التي معك. Dan orang yang kuat itu adalah orang yang menyimpan kekuatannya. Dia tidak mengungkapkan atau memperlihatkan kekuatannya, apalagi di hadapan orang-orang yang tidak mengetahui bahwa dirinya itu orang yang kuat. Maka dia berendah diri, dia merendahkan diri dia agar tidak diketahui orang lain dengan kekuatan yang Allah berikan dalam dirinya. الذي لا يعرف معاني القوة يظن أنه لما تقوى وصار قويا ويستطيع الضرب ويستطيع أن يفتك فإنه ينظر إلى الناس الآخرين بنظرة استنقاص. Maka orang yang tidak memahami kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang apa? Yang menggunakan kekuatan tersebut untuk memukul orang lain, untuk menyakiti orang lain, untuk merendahkan orang lain, bahkan dia berpikir dengan kekuatannya dia bisa merendahkan orang lain. ولكن ليست هذه الحقيقة للقوة المعنوية. Nah, ini dia bukanlah hakikat kekuatan secara maknanya. القوة الحقيقية أن تتنازل لعباد الله وأن تتواضع للمسلمين. Kekuatan yang sesungguhnya adalah merendahkan dirinya antara sesama hamba Allah dan di depan hadapan sesama muslim dan mukmin di hadapan Allah. وإن كان عندك القوة القوية في أن تأتي أو بأن تضرب أو بأن تدافع عن
Walaupun kita mempunyai kekuatan untuk melawan siapa saja, untuk memerangi siapa saja, akan tetapi kata beliau, ولكن إذا جمع الله لك هذه الصفات صفات التواضع أنت الأقوى في أن تكون مسلما حقا. maka jika kita semuanya mempunyai rasa tersebut, maksudnya apa? Jika mempunyai kekuatan dan juga kita mempunyai rasa rendah hati terhadap sesama makhluk Allah, maka itu adalah pemberian kekuatan dari Allah secara hakikat yang dimiliki oleh orang tersebut. فكونوا يدا واحدة لفعل الخير. Maka bersatulah dalam satu kesatuan di dalam amalan yang baik. وكلنا نعرف المثل المعروف في المجتمع. Maka kita sering mengetahui contoh yang sering kita dengar di dalam kehidupan atau kebersamaan. أن الذي يمسك عصا واحدة يستطيع أن يكسرها. Kita tahu bagaimana satu kayu gampang mudah dipatahkan. ولكن إذا اجتمعت 5 عصي أو 10 عصي وأردت أن تكسرها فلن تستطيع. Maka kita tahu juga kalau satu itu mudah dipatahkan, tapi kalau kita kumpulkan 5, 10 bahkan lebih dari kayu-kayu, itu akan susah dan sulit untuk dipatahkan. فإذا أنت وهذا وذاك وذلك وتلك كلكم اجتمعتم يدا واحدة لفعل الخير ودحر الشر فلا يستطيع أحد أن يؤذيكم. Maka jika kita semuanya bergabung bersatu jadi satu, maka tidak ada akan yang mampu bisa menyakiti atau bisa mencederai kita semuanya. مثل ما نراه اليوم في أرض العرب وفي أرض المسلمين، كل المسلمين تفككوا وكل المسلمين ابتعدوا عن بعضهم البعض. Seperti yang kita lihat pada saat ini, keadaan sekarang di mana di bumi Palestina orang-orang Islam terpecah belah dan gampang disakiti dan gampang dizalimi oleh pihak yang lain. ولهذا اليهود الصهاينة طغوا على المسلمين في أمريكا وفي فلسطين، ضربوا المسلمين لأن المسلمين مفككين. Nah, kita lihat dari bercerai-berainya kita dengan kejadian di kota Palestina atau di bumi Palestina itu, maka dengan mudahnya orang-orang kafir, orang-orang yang memusuhi Islam menghancurkan bumi Palestina sehancur-hancurnya. لو اجتمعوا العرب بأكملهم والمسلمين عامة يدا واحدة والله لن يستطيع اليهود ولا النصارى ولا أعوانهم من الكفار أن يدخلوا بيت المقدس. Jika saja kata beliau, kalau semua orang Islam bergabung, para negara-negara di Arab sana bergabung menjadi satu, maka tidak ada satupun orang dari kaum Yahudi bisa masuk ke dalam Baitul Maqdis. إذن أنتم يا أهل هذه الرياضة وأهل هذا السيلات أول عمل لكم أن تتماسكوا وتتوحدوا. Maka kalian ini orang-orang yang mempunyai kekuatan dan yang mempunyai olahraga silat kata beliau tadi adalah yang pertama kali harus diterapkan kepada kita semuanya. Marilah sama-sama kita semuanya bersatu. وكونوا عزيمة جادة عندكم أن تنصروا أهل لا إله إلا الله في أرض فلسطين. Dan kita punya niat dalam diri kita, walaupun kita tidak mempunyai kemampuan, tapi kita niatkan dalam diri kita untuk kekuatan kita ini bermanfaat untuk bumi Palestina. هل أنتم مستعدون للقتال مع أهل لا إله إلا الله في بيت المقدس؟ هل أنتم مستعدون؟ Apakah kita semuanya siap untuk itu semuanya? لنصر هذا الدين؟ Untuk menolong agamanya Allah? الله يوفقنا وإياكم. Insyaallah Allah memberikan taufik kepada kita semuanya. في هذا المجلس المبارك أول همة أن نتقدم في الطاعة. Pertama kali dalam majelis ini yang paling awal kita harus sama-sama maju di dalam ketaatan. فإذا تمسكنا بهذا الدين استطعنا أن ننصر إخواننا المسلمين. Maka jika kita memegang kuat agama ini, kita bisa menolong semua saudara muslim kita yang ada di bumi Allah Subhanahu wa taala. ولكن إذا لم نتمسك بالدين نمنا وخذلنا ولم نستطع نصرة المسلمين. Jika kita tidak berpegang teguh dengan agama kita,
jangan harap kita bisa menolong orang lain, menolong saudara kita muslim, atau menolong hamba-hamba Allah yang lain. وفقنا الله وإياكم Mudah-mudahan Allah memberikan taufik, وهدانا الله وإياكم memberikan hidayah kepada kita semuanya. وأصلحنا الله وإياكم Mudah-mudahan Allah membenarkan kita semuanya وحفظنا الله وإياكم. dan dijaga oleh Allah. اللهم انظر إلينا وإلى هؤلاء المسلمين Ya Allah, tunjukkanlah pandanganmu kepada kami semuanya. واجعلنا من عباد الله الأقوياء من أهل المتانة في الدين Dan jadikanlah kami orang-orang yang kuat di dalam agama kami. وفقنا لكل الخير Dan berikanlah kami taufik dalam segala kebaikan. واحفظنا من الشر والبؤس والضير Dan jagalah kami dalam segala keburukan dan dalam segala kegelapan. واجعلنا من أهل الفوز بالجنة والنجاة من النار Dan jadikanlah kami orang-orang yang selamat dan menang atas surganya Allah dan dijauhkan dan dihindarkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa taala. وانصر بنا سنة النبي محمد Dan sebarkanlah sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad في بقاع الأرض di setiap penjuru bumi, واقمع كل من عادانا dan hancurkan semua orang-orang yang memerangi kami من الكفار dari kaum kafir, من المشركين dan orang-orang musyrik, من أهل الضلال dan orang-orang yang dalal, من أهل أن يتبعوا الكفار فيما يريدون dan ويفعلون orang-orang yang mengikuti orang-orang kafir dalam segala hal dan segala perbuatannya. إلهنا واغفر ذنوبنا Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami. إلهنا واستر عيوبنا Ya Allah, tutupkanlah aib-aib kami. إلهنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته Dan janganlah jadikan semua dosa kecuali Engkau telah ampunkan dosa-dosa ولا kami. هما إلا Dan فرجته semua gundah gelisah kecuali dapat jalan keluar dari ولا Engkau. دينا إلا Dan قضيته segala hutang Allah lipatkan, Allah berikan jalan keluar dari hutang. وزدنا قوة إلى قوتنا Dan tambahkan kekuatan kami di atas kekuatan. واجعل الإيمان مع قوتنا مصلوبا Dan jadikan iman dan kekuatan kami selalu berdampingan. نحيا على ذلك Dan kami hidup atas itu. ونموت على Dan ذلك kami meninggal atas itu. اللهم احينا سعدا Allah, jadikanlah kami orang-orang yang hidup dalam kebahagiaan. وأمتنا شهدا Dan meninggalkanlah kami dalam keadaan syahid. واحشرنا غدا مع سيد الشهداء Dan bangkitkanlah kami besok bersama para ketua atau penghulu para orang-orang mati syahid yaitu Rasulullah. اللهم أكرمنا بما أنت أهله Ya Allah, berikanlah apa yang bisa Engkau berikan kepada kami. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين Terakhir ditutup dengan selamat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mudah-mudahan itu saja yang bisa saya terjemahkan dari beliau, dan mudah-mudahan majlis kita semua diberkahi oleh Allah. Amin. Dibuka segala kebaikan dan ditutup segala keburukan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin.